Gerita mohin mokobanu yake kebo poto sagala thang to gya phai to gya lama hanmani pathang himine ke kebo shigala je thangai nugui nai kamang sawi kifile phai sana sabaya wanai baya abo haino tini srang chati kok masile ne camera o khobjaka khoi hango tula shiko art blog by khobja purbo champa shera panchayat amsai ujan modern kamini tiprasa kamirong ne kotisi lamarok bahai arne tiprasa lukorok bahiketon bahikesa nukhungo rang thongni halok bahai mangpilugo funujago tongtabo corona virus ni akarmong te lockdown ni jorango o kamini tiprasa ro garib bigrani bising tipsi bigra chashiwo tong barasla jakte tripura hasibo thangnai bisine jiba yakse hapang yak sui klangai hapang phano phaikya BJP IPF ti hapang thangnai bisine jiba yakse hapang nugo o community prasaro sanmang yak buksa rajagriya tabu BJP IPF ti hapang phaimini bisik thamkawi thangka tabu bo hapane chuba choni bahai motom bahai boni bukongko sogoya kon bisik tham kajak BJP IPF ti hapang no wairi bai shanka phia manniya tabu khe kok thunero no samo mane tesa hapang no koi tongo kami berai no burum habui kamini takhu buku songno sunge sawi manka te nuka khongsa nukhongo nukhoni borok sudai sak tuja tangi ajui maya borong ni nukhongo tini diporo boksana marungse koroi okhima jala methamnani bagai batima tai thaipung rugui chalanyai asuk simia nukhung khunchili wati kalaija bera kisik misik nobar kotor phake je profano poguni klangai thangi mano tangi ajui manya sak derajak sak sugya tiprasarone biriman mungsaya chamung numu nok kaham lama kaham hunma hasik kamiwo tongai tiprasarone talikhawo korikha habang slaija phano tiprasarone talikha birimani kothoma slaija gya abo hano tini lukurong thaniwo phunujaka hani lukorok khrai nai bedi birimani slai braiman klaijak tiprasarok bahaike o lockdown jorawo tebo birimano klaikha boni khuktuino nung tab halija mayo balro काम काज खैमी है छरिता maya aje maya balo thaja ma se nung hu tong mayo छु खैसौ yin dong hu nung tab khoi hango tla shikok arte blog be khobja purbo champashira panchayat amchai udan mojane community prasa kamirongni godisi deraja khanawi thangoi shogokya bobagrani tipramo thani adongro bial kri machaya manangya nogoi tini jun talni nechi tham salmari karak salo tipramo thani adong prosmit debormani todir mabai chamung mani chubaikha tirin ochuba churmano ti mothani adong prosmit deborma shaka tabu nuga buni nuga tongtolane ro borok boni tamhini bongno borok kisa mane physically ba mentally kisa abnormal bonjago mane yakni yak to bebang ka hamdo me borok tamhini tangwi saimiya tui saimiya me bui aji rekhai simise borok mane masaja bhasi kumphruba phaisa kumphruba phatingni mane phatitam khai borok mane masaya na bango haisi gai sung thai bangoro nu phaja je sung je nu khna phaisu khane mane o buku baisu malakha bo hindi bro bono sumane bin nago মানে মামি বক সানা বাগৈ মাইরম ঘুরে ব থাইবং হেলা তং যাও नै আবন নগৈ জং তেব খা খামকা हिंगाय नौ बिसंगा हामनायका नौ बिसंगा हामनाय माने के बन नगो ब बाति मारक साबै आमते खासि लगै जाय तङ जाखबो हिंगाय थाइबं बुथि रो जे मुसब जुं जालो क्लाइ जाकता बो माने टाइम हिसाने माने कक साना बागै कक सिकरिं थाङो आमसब जुं जालो तङ के पाइथाको कक कइलानो सरang ko tene balai hambai kono kok sumane bagano itika go dinor bo haike borokni nong nukhno go jungjal heni nor kok tuma mane tini nor phaimani klai kइलानो jotono no dibo kaha gote tipra mothane sobani sikai especially pila tini serang satni takno hambai maro musuk hasuk hatai jungjal bisingo bochin logi thai sonoro cover thona bagai Oke, sung kini khobjak tulasi gara di blok bai, sampar ujan maidan hatayo kaisu kaita, abo tini tulasi gara blok bai, prai 10 থেকে 12 kilometer rong nai, ngai sungro khanawai kaisa nukong bebang no ekdom tam hene sugya mane abon bade te sugya hasaka kurine himano
ngai sung abo khnawoi chinti bra mo thabu bagrani sungsamani abo ngai phemani ngai ngai sung phai bo nuk phaiya bong ni nuk khong phai do phemani borok bong ni buni to hamne bana jo kani nok phuk tongbai do ngai bong phai nu phaiya tamo borok buni barenda wase kisa khai bera dumo tong tong jao I ko nasi nadi okolo nugan horo ro bhage tong tong ja aha ngai abo no nukhongo ajinai kare shapsugya sakderaja nok hok chila phila saucha masa ya belane biang ni singo klaija ko kamni lokoro hani bai hase hapono koi tongo ajui maya ba batate nok khongsa pona rajadi hnai Ozan medan. khela ole Champa. tula Tula sikok bolak. na ge noro nin nok barin dara botong An busala. An busala ka kuno bazar bai bo sai me ya tabu log bo dawon hingkai bunyi kamla sasa susu ongoi chana bo boro abo thang me ya hingkai ule phangkan dai tanai ani nau bairan dawo khai ang charik angkai mata ni khata muya thia ro kaya ang angkai kija bai ho thangkai abna baba sasa kha chalai mata lai ka bini busai ke bin busai ra ban busala abo thangai himui me ya bo bunyi pisai hi ja ma ya bo biren ko na os bazar thango mani khone phale chai me hingkai hoi bunai kha bona bataro azori da mana hnei ang bona sungui ne kha abo kaise bona bataro azori mai ang kathang tongsa janga wa ke chari tane kai ang thei thambro ke bongno sapcha na ne bo bukung le bisa mang no ta pendre an ko palo mamang ang no chari ma ta ka tikhe ang ja tono no sawi ne kaise pan jano bidan ke sai re nai kuri lan ke re nai kuri eno bisurok sa o masal bile champar lota chin baza buso okuman ba le phangandri hot thana je buso okuman man ba ei ge thang baza bele dosta khaina baza sari ta ong chung tang khai ya ko himbe champar ko le khon le phangandri khara thana ne abai noi ko chaman ko ba ko chung ma to hata hai tu se bo maya kai o le phangandri tan ho ka ang khana ne hati bati ong chai me kai e abo no bo ba hai ke biasa ang tong khana thei thama yang lo kha kening tabuk joto haste ni maya ganang tei tabuk tipra haste o je nakol phang nakol tomai thungkrong bodolok no kok kasar je nok khungsa bong ni bagi omo hai tang bor kaham ke kok ro sai jaman mai ai ko tin da kok sai ni ta tabuk no bor ni bagi nok khungsa te bor no nung langma chomani ya gulo bor no bai ke pushine omo kaisa tabuk je nakol phang tipra haste ni bor no koimo nó ang tabuk sawo bong no ba ta khana asore re ki ne ang bono khamam bahut balo ka kaise pano dai ko tine kore kaise pa re le bukro ai ke ang sochulo buni kamla ongoi esu sar na laka chongbo bokong ne ke borok ma sapure na tang thani abono dinamuso ya thema tong la abono kija na no chata Okokuma awai mungmani yagulo sabka sath sabka vikas slogan rugui hapang phano asunai BJP APFT hapang bufuro o birman bial klaijak lokoro no chubaino nasini tongjak o kaimini tongkusong deprasa lokoro